Aye kemonto, kemonto, kemonto naye eke. Ah, nki okongigera igo timbwati matanga tata? Ninki? Ah, gwa. Naye oanchete amatanga aya aba, ng'ai bono ogasere gochia bono mogaso? Narakoborie, amagoro naye ago ngotumia? Aye nimbwate ayane. Ng'ende okomboria ase engasaine gochia. Bono ko kware gogontebia ase ogochia okore. Omanyete, erieta erio okorea nkorigwa, omonto amborie okorea ninki, ngomotebia Job, akabeka abwo ime nere description. Igo ndete. Ore omonoru, ore ng'ai Idi Amin. Aye ng'ai bono kwenkoenda? Ong'ana Idi Amin omanyete. Ng'ai kwenkoenda na emesi bono ng'ai kwarusia emesi kwansa. Ah, etinga ngochia. Etinga ogochia? Nainche nabo ngochia gochia abwo tintokoenda rende gochia abwo. Genda rende. Gwa. Baba, ore etabia embe sana. Aya bono bono kobwatia omonto nki nki nakora rende? Ntari mauga. Aya. Ngenki? Ngenki? Eh. Ase ki? Korunda kera ase. Omanyete, engi ekogenda ase embosa ere, bono aye ne embosa inche nengi. Sasa igo naye bono okombwata. Torochi rende? Yaya. Sasa naye okonya kombwata goika inde embosa aye aye nokore enki. Eh. Aye kemunto. Eh. Obosio obogochia gosii, Ah. nobogokima gose chinkara. Aye ki? Obosie bono gogosia obosie bono mogaso abanto bonsi morogoo bagosia. Chinkara orakarange. Yaya ng'o nobokima togochia korosia. Au, lakini aba rende, nonya tokogenda etinga eyio, Eh. kai chibando chi. Omanyete nebire chibando. Mombo pi. Omanyete nebire chibando Bono etinga nyomba. etinga ogochi nki ogochi gosia? Amanyinga? Omanyete nebire chibando Nyasaye. Eh, nki kware gochi gosia etinga? Omanyete nkogo ayeyeye. Omanyete Ira naye, nebire chibando. ira naye, chibando kwansa nkwanekere toranyore. Aki rende naneke ai. Nabo namanya, nabo namanya abanto bokomaete korama. Nonya ne chibesa chiogosukuma Kweba- nabogori. Nyasaye mono ne chibesa timogori Etinga chiogosi. ogochie, etinga ogochie, besa tobwati, bituma tobwati, nkwabianekerete. Nonya na omobuko. Aye bono noira nyomba ora, genda, genda, genda kabisa. Abanto bande motantaine ekenyoro eke mokonya gotochanda.